Қадірлі телевидение қызметкерлері, сізге Бурибай ауылынан Алекбаевтар, Ғирфановтар, Сынбулатовтар құтлау хатымен мұрәжәғәт етәләр. Біздің қадірлі кешебіз, туғаныбыз, ағайыбыз, тұрмыш иптәшім Фәрит Мұстафаұлы Алекбаевқа ошы күндерде 70 еш тулан. Ошы айқынлы қадірлі кешебізді бар йүректен құтлайбыз. Бурибай орта мәктәбен тамамлағандан һуң ул 65-нче йылда Салауат қалаһына барып, Быяла заводына эшкә урынлаша. Шул қаланан Совет армияһына хезмәткә алына. 3 йыл хезмәт иткәс, ул бурысын үтәп, ул тыуган ауылына кайта. Баймак ҡалаһында водитель курсын тамамлап, 69-нчы йылда автотранспорт ойошмаһына уҡыған һөнәре буйынса эшкә урынлаша. Һәм ғүмер буйы хаҡлы йылға сыҡҡансы ошо ойошмала уңышлы ғына эшләне. Уның хезмәт китабында бер генә яҙыу: тәүге осорҙа ЗИЛ автомашиналарында эшләй, эш планын арттырып үтәй, һәр ваҡыт прицеп тағып йөрөй, эш сәфәре менән төрлө райондарда һәм Рәсәй буйлап төрлө ҡалаларҙа булырға тура килә ағайыбыҙға. Ул дәүерҙә район ҡулланыусылар союзы ойошмаһына күп тапҡыр төрлө көнкүреш материалдарын ташый. Көҙ көндәре игендәр үткәс, колхоз, совхоздарҙан Сибай элеваторына иген ташый. Ул көнөнә икешәр рейс яһап, планын һәр ваҡыт икеләтә арттырып үтәнә. Эш дәүерендә ул ниндәй генә йөк ташымай. Үҙебеҙҙең районда көҙгө уңышты йыйып тамамлағас, ағайыбыҙҙы төрлө райондарға сөгөлдөр ташырға ебәрәләр ине. Унда ла ул үҙен һанатмай, тырышып эшләй. Намыҫлы хеҙмәте өсөн маҡтау ҡағыҙҙары ҡиммәтле бүләктәр менән бүләкләнә. 1977 йылда БССР-ның Министерство Советы ҡарары менән 77-нсе йыл уңышының ауыл хужалығы продукцияларын автомобилдә ташыу алдынғыһы тигән исем бирелә. 1984 йылда аварияһыҙ эшләгәне өсөн беренсе дәрәжәле билдәһе һәм почет грамотаһы тапшырыла. Ә 86-нсе йылда хеҙмәт алдынғыһы миҙалы менән бүләкләнә. Фәрит ағайыбыҙға биргән бүләктәрҙән бер музей ойошторорға була. Уның фотоһы һәр ваҡыт почет таҡтаһында торҙы. Район гәзитендә лә йыш ҡына баҫылып сыҡты. Ағайыбыҙ үҙ эшен намыҫлы, яратып башҡарғаны өсөн хеҙмәт ветераны исеменә лә лайыҡ булды. Һәм төрлө йылдарҙа бихисап билдәләр, лайыҡлы исемдәргә эйә булды. Ҡәҙерлебеҙҙең бүләктәрен, маҡтау ҡағыҙҙарын, рәхмәт хаттарын ағана бөткөһөҙ. Ул үҙенең эшен һәр ваҡыт алғы планға ҡуя һәм тырышып эшләй. Сөнки өйҙә һәр ваҡыт уны ҡәҙерле ата-әсәһе ҡаршы ала һәм хәйерле юл теләп олатып ҡала. Ағайыбыҙ иң өлкән булһа ла атай-әсәйебеҙ менән ғүмер итте. Уларҙың фатихаһын алды. Һәм ғәзиз кешеләребеҙҙе 91 йәшенә тиклем Минзәлә еңгәйебеҙ менән ҡарап һуңғы юлға оҙаттылар. Элек совет власы заманында еңел автомашинаны райком партияһы аша сиратҡа тороп ала торғайнылар. Ә Фәрит ағайыбыҙға 77-нсе йылда «Жигули» автомобилен яҡшы эшләгәне өсөн хеҙмәт алдынғыһы тип сиратһыҙ бирҙеләр. Бындай ҙур бүләк районда тик Фәрит ағайыбыҙға насип була. Һамар ЭТП-һын баймаҡҡа беркеткәс, Фәрит ағайыбыҙҙы автобусға пассажирҙар ташырға күсерәләр. Әлбиттә, автобусға тағы ла категорияға уҡый. Шул эшендә 2009-нсе йылға тиклем эшләп хаҡлы ялға сыға. Ләкин ул эше тора алмай. Тиҙҙән уны Бурибай мәктәбенә балалар йөртергә автобусҡа эшкә алалар. Мәктәптә ул 16-нсы йылға тиклем эшләп ала. Хәҙерге ваҡытта ул хаҡлы ялда. Өй мәшәҡәттәре менән булыша мал-тыуар атрайҙар. Ағайыбыҙ бик матур йырлай. Беҙ уны икенсе Фәрит Бикбулатов тип йөрөтәбеҙ. Миңзәлә еңгәйебеҙ менән ике бала тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Балалары үҙ алдына алыҫ Себер яҡтарында, Норильск ҡалаһында йәшәйҙәр. Ағайыбыҙҙың ишектәре һәр ваҡыт асыҡ, атай нигеҙен һыуытмай асыҡ йөҙ менән беҙҙе туғандарын ҡаршы алалар. Ҡәҙерле кешебеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаилә именлеге, тыныс тормош, еңгәйебеҙ менән бәхетле ғүмер итеүҙәрен теләйбеҙ. Балаларының, ейән-ейәнсәрҙәренең изгелектәрен күреп, ҡыуанып, оҙон-оҙаҡ йәшәүҙәрен Аллаһы Тәғәлә насип итһен. Теләйбеҙ беҙ һиңә ҙур уңыштар, юлдаш булһын һиңә һәр эштә. Ап-аҡ муйыл сәскәһендә һиңә бүләкләйбеҙ ап-аҡ бәхеттәре. Ҡоростай ҙа ныҡлы һаулыҡ һиңә. Теләйбеҙ беҙ ысын күңелдән, һәм дә башҡорт ҡурай моңо кеүек насип итһен һиңә ғүмерҙә. Теләктәребеҙ беҙҙең изге-изге, урғалалар йөрәк түренән. Ҡабул итсе ағай теләктәрҙе, улар беҙҙең ысын күңелдән. Иң изге теләктәр менән кейәүҙәрең Динислам, Шамил, ҡустыларың Рәшит, Мәүлетдин, килендәрен Ғарифә, Рәзифә, әһелләрен Альмира, Фәүзиә, тормош иптәшең Миңзәлә. Шулай итеп, хөрмәтле юбиляр, күркә
Күркәм ғүмір байрамығыз ғытлы болған, яқындарғыз хайлап алған келі ер қоңылығы қош келерсе пашанабыз. Рәхим етіп тыңлағыз, қошылып, ерлағыз. Тұрмаш тұсағында, икәуге сағында, бір-бірі бізді үділіп еғанда. Алтын күді күнінда, басыл кеңірігінда, ұлттарттық бәді әпі яғашы имәндәр. Алтын күді күнінда, басыл кеңірігінда, ұлттарттық бәді әпі яғашы Сәскәнісін, біріп яшыны көсін, ең арулар қоры, елдәрді. Яшлик давам ита, тияр бер. Гумер матурута, урман шаллагуса. Яшлик давам.